Oh. Oh. Andizothetha izinto ezininzi. Cha ndizothetha nge-identity. Yes. Imvelaphi yakho neyakho. SingamaXhosa apha awethu. And futhi sizalwa kwimizi ngemizi asilapha kule ndawo. Kodwa okusalayo sinezithethe namasiko ethu. Namhlanje sibhubha isithethe namasiko ethu. Apho sibuya khona. Sibuya na. Yiyo ke le nto athi ndingumhebhe wamahebhe. Uthi futhi ndiyamoyika uYehova. Adathi ndithatheni ngoba wayizibona kakhulu ukuthi irongo le nto ayenzileyo. Ngoba wayethunywe phi? eNiniva yena wayaphi eTalathi ubaxekekisile kuyona abantu kuqala ngoba abantu beve nemithwalo yabo ubunzima bayo ngenxa yokuzika kwenqanawe bajulela ngaphandle zonke iikhesi zabo ngoba babecinga bafana babantu basindwa nayo le mithwalo inqanawe into edaba mayizike kanti kungenxa kabani into edaba basibeke kwisimo sikuso kungenxa kabani amen yabuza kungenxa kabani ngoba siyabona ukuthi umhlaba uyazamazama kungenxa kabani into edaba ukuthi sibe kwesi simo sikuso ndingabuza into ebeyi-1 kodwa kanoyazi kodwa simakule ndawo yonke le mihla simakule ndawo yonke le mihla futhi siyathandaza yonke le mihla sinemithandazo esiyenzayo yonke le mihla ndifuna ukuthi uqala ube mngaka kuqala andizuqala ngokulala mpike umntu ongakanga qala abe mngaka wenza izinto zoba ngaka noba semdala aphinde futhi enyukele andithi le nto ihamba ngeziteji zakhona ewe mama uphinde ube ngumama uphinde ube lixhegwazana umama ke ngoomama bonke abantu abakule ndawo ngenxa yoba unomntana nawe okubiza ngoba ungumama zikhona izinto zehlukeleyo abantu bangazithandi ibe ngathi uyathukwa kakuthiwa ngumfazi abantu abaninzi bathi uba bayathukwa kakuthiwa ngumfazi wehlukile ke umama wehlukile ke umfazi okay uba bendinexesha bendizakhe ndithe ndikahle hayi khawungene kancinci mama
namhlanje ayonkonzo yoba sikhathazeke. Mama. Babe mnandi ngoba ndiza kwehlula mna kuba umama ngumntu onjani. Okay. Ndogqiba ndikuhlelela ukuthi umfazi Ngumntu onjani? Hayi ke ndikuvile mama. ndogqiba ndiye ebhesini. Yho! Ndogqiba ndiye kumama. Uyifinalize mama. Ndogqiba ndiye entombini. Ndogqiba ndiye ebhesini. Umama ndithethe nani mama. Uthunyiwe apha woyika yezoma. Woyika uzoma kule ndawo. Ndifuna ukuthi ukhe wathi umntana bekhe wama kule ndawo. Ndimthandile mna. Ndimthandile unomkhokeli kule ndawo ethetha nekwaya. Ayikho into ehlupha emizini yethu njengolutsha. Yho! Bazalwane, ayikho into ehlupha emizini yethu njengolutsha ngoba lokwathi sasingekho thina ukukhula kwethu. Nitsho mos, nithi naningekho ukukhula kwethu kwaye futhi ulutsha luyabhubha. Xa sinoyifunda kakuhle iBhayibhile, uMoses, uyabona uMoses wanikela abantu uYoshua. Kodwa babambalwa abantu abafika phi eKhanani ngenxa ungayiva kwabantu kwaqala ulutsha endleleni latotoya ulutsha. Yho! Latotoya ulutsha endleleni latotoya laphela lonke lathi ulutsha. Ndifuna ukuthi ubana ngabe ubungasiqonda aphume khona. Mama. Namhlanje inkonzo yokuziqonda. Konzo yokuziqonda namhlanje. Mntana, uba ubungasiqondi, mama, uba ubungasiqondi aphumi khona. Namhlanje inkonzo yogubha ukuziqonda ukuthi uzazi ukuthi futhi uziqhenye futhi ngemveli yakho. Uziqhenye ngemveli yakho. Umele ubuXhosa bakho napha esitratweni sakho. Izinto uzume mani umele ubuXhosa bakho uthethe ngomXhosa ukuthi ngoba mna ndingumXhosa ndingumntu onjani kwaXhosa. Ndingumntu onjani kwaXhosa. Imizi iyahlonipheka ngenxa yomntu wesifazane. Ufuna ukunixelela lo umzi uyahlonipha futhi uhlonipheke ngenxa yomntu wesifazane. Kwakho namhlanje uqonda namhlanje waphambili uzokuhlonitshela ngoomakhelwane ebebengakujongelanga ntweni. Ebebengakujongelanga ntweni ngoba kaloku sime ngobeSuthu ngapha ngamaZulu ngapha sizintlanga ngeentlanga kodwa sizichasa ezinye iintlanga. Xa zinxibile nathi siyangena nesiXhosa sethu. Nathi njalo isiXhosa sethu ungene phakathi kwabo uba kuyaxhentswa mani uxhasa isiXhosa sakho uthi utyityi ukuthi isiye inkonzo yanamhlanje zizimbini. Ikhona inkonzo yoba sizawutyityibha. Uzuthi nawe komakhelwane xa umenyiwe ume basuke bonke abeme nawe babukele wena ukutyityiva kwakho uba kuhle. Amen.